Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay, hasoru malu ho Koordenadór Rezidente Programa Nasaun Unida ba Meiu Ambiente, UNEP, Inger Andersen, iha ámbitu Konferénsia Internasionál Oseanu iha Nice, Fransa. Iha sorumutu ne'e, Kalbuadi Lay ho Inger Andersen diskute kona-ba UNEP nia apoiu ba estadu illa ki'ik ne'ebé sei dezenvolve, inklui Timor-Leste, atu enfrenta dezafiu ambientál. Iha okaziaun ne'e, Kalbuadi mós koloka preokupasaun kona-ba dezafiu husi mudansa klimátika ne'ebé afeta nasaun illa ki'ik sira iha prosesu dezenvolvimentu, inklui Timor-Leste. Tanba daudaun ne'e, Governu Timor-Leste dezenvolve polítika no planu asaun ba ekonomia azúl ne'ebé iha hela faze finál, no koloka mós solusaun sira ba kestaun poluisaun plástiku. Koordenadór Rezidente UNEP, Inger Andersen, kompromete atu kontinua apoiu ba Timor-Leste ba implementasaun projetu rua: sistema alerta sedu no apoiu komunidade afeta ba dezastre naturál ne'ebé implementa ona, no dezenvolve planu atu revee rezultadu ho parseiru implementasaun ho governu tuir objetivu governu da-siak nian. Nia salienta katak prioridade sira hanesan ekonomia azúl no kombate poluisaun plástiku sei kontinua hetan atensaun, tanba UNEP mós iha atividade relevante iha área referida. Enkontru ne'e akompaña husi Embaixadór Timor-Leste ba Uniaun Europeia, Jorge Camões, no delegasaun sira seluk. Husi Nice, Fransa, Nelson de Souza, Tatoli.